non ei ran, iei pwan eu feioch ngenikich non ach mwichefen, iwe pwan non ach famini, ewe ach pwapwa pwan kinisou ngeni ewe Samon mi napanap sia nikula meinisin me ach fori. Iwe Kot a angang mettoch meinisin, a pwan fori mettoch, a nongonong pwisin netipach. Iwe pwan sia kuna won ei ran ikenai, iwe netipach a pwan kinisou, mwasangasang pun iei ewe an Kot a fang ngenikich non ewe ach mwichefen. Ewe non ach famini, iwe ach pwan welcome ngeni meinisin. Men kinisou pwapwa netipach non feiochuch ikenai. Sia nene won Sopweilimit, iwe a men chommong aramas ra eto won kinikin ei neni, pwan Hawaii, Guam, netipach a men pwapwa, a men mwasangasang ren netipach me ami ekiek ra pwan ngenikich ach sipwe chufengen non ei ran ikenai, asengesin an Kot a fang ngenikich non ach mwichefen. Ngeni ekkei Kot kei chon angang a men auchea, sia mochen sokkono ach uta won ach ennetin pwan kinisou pwan pwapwa ren ei fansoun ka pwan finata o pwan chiechi ngenikich non ach mwichefen fan iten ei feioch Kot a pwan ngenikich non ei ran. Iwe, ese wor ach sipwe tonong fan mesen ach ei Samon ren met ei kich sia chufengen fan itan, ua aucheani pwan apasa ach kapasen welcome-ini meinisin me longolong ren ach kapasen omusomus. Sia mefi nge sipwe kapas sipwe kunok, sia mefi ach sounap womi, ach napanap tekia womi, ami oua mommot non fansoun nangatam. Iwe iei sia poputa ne kunok ran wes. Ach pwapwa pun kinisou pun mettoch meinisin, pwisin pwan kich sia u are mot fan mesan, ia weweiti mettoch meinisin, pwisin ata pun iei met epwe fis non ekkei kunok. Iwe, sipwe wato netipach me ekiekich. Ai mochen nge sipwe tipeu ne tweni ewe pwon era pun Kot a nom lang, iei mo sipwe ne weweiti ei Kot ren unungatchen, pwan kechekeken me unungatchen nonnom. Kot a nom lang. Ina sipwe mochokin ne ket, sipwe kene mari ach ei Kot. Sipwe kene pwe a feito, sipwe kene mari. chok kon ewe ach. Nge ika mwareiti Kot, ua alleani an kapas seni lon puken Jon sopun 15, wokisin 15. Apasa, ami ousap efiliei, nge ngang ua efilikemi, o wisakemi, pwe oupwe feila o wani wami chommong. Ewe sokkun wami, iei usun Semei epwe ngenikemi meinisin minne oua tungor fan itan. Kapasen Kot kinisou. Aruan alea, a mak lon Aruan Timoti sopun 2, wokisin 25. Ena ewe wokisin a nom fan itenap era, emon non Kraist chon angang, Kot a tipeeu. Emon non Kraist chon angang, Kot a tipeeu. Ena wokisin 25 a apasa, epwe pwetete lon an fonu chokkewe mi ngeni, pwe eni epwe fis pwe Kot epwe ngeni tufichin ar repwe ekiek sefan pwe repwe silei ewe nne. Iwe ach aeuan alea, a mak lon puken Efisos sopun 4, wokisin 1 tori 3. 1 tori 3, apasa, ngang emon chon fotek pokiten ai angang ngeni ach Samon. Ua mochen pesei ngenikemi pwe oupwe mauni eu mau mi kich ngeni ewe ko seni Kot. Oupwe tipetekison fansoun meinisin, oupwe tipepwetete, oupwe mosonosta, oupwe echeni fengeni lefinemi ren ami souemong fengen lefinemi. Oupwe fokkun achocho ne tumunu ami tipefengen non ewe Ngun mi Fel ren ewe kinamwe mi rifengenikemi. Iwe, kinisou ngeni aleaun kapasen Kot ngenikich. Iwe, epwe fansoun ren aewin feioch nge epwe tingor ngeni Sampetak Eli Roli, Sampewa Margaret Sarifas, epwe fengen me punuan kewe oupwe le etto, pwe epwe wor chon pesepese ngenikemi wisemi me aleana fan iten ach Samon. Me mwen ai upwe tonong non ach angangen feioch ngeni nouch kei, nouch kei chon lang, iwe, ngang upwe pwan uwei ai kapasen kinisou ngeni Kot ren an kokko me an umoumoch ngeni ach sipwe chechemeni pwe upwe uta fan seni kana. Iwe an kokko. Upwe senior pastor a ureni ei fos. Ua etiwa, ita ngang ei kapetiwa ewe tusupa ewe Samon. Ika sipwe ureni ai fan seni kana. Iwe, a kinisou ngeni nouch ei senior pastor non ei nitupan. Peten, Sandy Roni. Pwan ai kapasen pairoruti won nouch kei chon lang, ren ewe osonat me utawa tori ami noun Kot souneng me nonnom won ach kana nenien. Ach kapong ngenikemi, ach kana Samon Jises. Netiwa nira. Saingon ei fos, iwe ngang upwe omusomus. Pwan ngang ei fos mwirin ekkewe nupach. Ene fan iten usun ewe iti fosun neniach, pwe upwe ne tingor omusomusen ach tipis. Ika ewe tipura, nge epwe fen ochou ika wititi netipen ewe Kot kei chon angang fitikemi souneng, ousap oupwe omusano ach tipis. Pwe ach fos pinen me fengeni namo, namo kana pwai kisi wokkus. A tora ei fos nge ita noun Kot kei chon angang epwe fen wori. Ousap oupwe omusano ika upwe wanino. Iwe, me mwen ai upwe ngeni nouch kei anuon, me Kot ekis ewe kapasen Kot. Ua wato ei poraus seni Luk, non puken Luk, an Jises fos. Nge mak non puken Luk sopun 9, iwe 7, 62. Iwe, upwe chok ian, upwe chok manau ena poraus, nge upwe chok usun. Ese Jises ita epwe no Jerusalem, iwe a fatafata, iwe a fich tonong non Samaria. Iwe chon Samaria ra sinei Jises epwe no ngeni Jerusalem ina pwe ra ekieki repwe tongeni ngeni pwan. Iwe Jises a rikiu iwe a fetan mwan. Iwe non ena wokisin 57, a aiti ngenikich nge mei wor emon anuon, ewe omusano ikkana ewe a porausen. Mei wor emon anuon e mochen epwe eti Jises, nge a ereni, ai Samon, souneng, ekis meinisin ia kopwe feino ie, kopwe chok ekis rongorong ewe fos. Iwe Jises a nengeni ewe anuon, iwe a fiti tongei. Pwan kuna met ekiekien ewe anuon, iwe ina pwe a ngeni an. Pwan a wor nenier non pwang, iwe a pwan ina pwe a wor nenier non pwang. Nge ewe aramas ese wor ia epwe pwan no ia lukunap. Iei pwan, oupwe ekieki nge ei angang Kot esap mecheres. Iwe sise weires. 24 hours an Jises angang. Iwe iei popun ousap tonong non ei mwichefen, iwe oua annut. Uren noumi kei souneng kese kon osupwang, ika oua annut ami. Iwe ua tongeni angang kena. Oruan na poraus, Jises a pwan fetan a kuna emon anuon, iwe a eto, kopwe fitiei. Iwe anuon a, souneng, kopwe mut ngeniei upwe nom non peiasen semenam. Iwe Jises a era nge, mut ngeni souneng. Kopwe souneng, iwe kopwe fitiei, kopwe nom non ewe mut. Iwe sise wisen, ousap angei wisen souneng. Ami sinei met souneng. Ika rese eani Jises non manauer, ir souneng. Ika mei wor rese eani Jises non manauer, nge pwe ir souneng ika mi sokko. Ousap angei wisen souneng. Nge i wesewesen iei met wisemi, oupwe ngeni oupwe aruan. Tewe ai Saman, oupwe no ngeni ia oupwe tufichin pwe oupwe fori angang. Pwe ina met oupwe ngeni. Ai tori ia. Fan iten ka ruemon. Rei, moni rei tiki, eto kopwe tiki, eti ai feioch. Ngang mi sinei, e Kot a amonnata nge ua tongeni fos fan itan non an ei mwichefen. Iwe ina pwe, upwe tungor ngenikemi, ousap chiwen angei souneng angang, oupwe pwisin fori met Kot e mochen. Fan itemi, oupwe wisen amonai Jerusalem, Jutea, Samaria, wisen fonufan, ina wisemi. Aunungatin. Jises a pwan nonnom ewe emon anuon a pwan era nge, Jises, use mochen ngang upwe tuk, nge upwe kan nom no kapong ngeni punuwei me famini. Iwe iei met Jises era. Era, emon mi fengeni ei tupun, esap nesafan, ese tongeni tonong non muun Kot. Nesafan esap ewe angang mi feioch ngenikich souneng. Ewe watten osupwang ngenikich, ika sipwe eti Jises, nge sia pwan nesafani wan. Iwe met sipwe fori? Pun sia kuna met mat nge sia pwetano, met ewe si wesewesen focus won, nge sipwe nengeni. Ipru sopun 12, wokisin 6. Era, oupwe chok newenewen won Jises, pwe ina nenien pochokun me pwora non Jises. Nge ika oupwe pun sefan, ese wesen ami apwapwa, ese wor ami pochokun non ena. Oupwe chok iei kuna ai eis ngenikemi, Marcus me Eni. Chechemeni, ei angang esap mecheres. Fori wisom me ren Kot, me ren Jises met na ewe chok epwe fori. Nge nesafan e watte osupwang. Punuen not, chon ra muttir seni ei sefan pwe sipwe angang. Punuen not a mwaei pwe kitup iei ei, ei uta. No, no, no. Ei en, a winiti unusan. Iwe ese fokkun ua winiti unusan. Ewe Samon mi napanap epwe efeiochukemi o tumunukemi. Ewe Samon mi napanap epwe meti womi fan an tufichin umoumoch ngenikemi. Ewe Samon mi napanap epwe apwapwa ngenikemi o fang ngenikemi kinamwe. Umoumochun ach Samon Jises Kristus me tongen Kot, manamanen ewe Kot Ngun mi Fel epwe efeiochukemi non ami kewe famini seni ikenai tori feinfeino chok. Amen. Kot epwe efeiochukemi. Kinisou ngeni ewe Sam. Usun chapur ngeni Catholic Church, Senior Pastor Sandy Rowe, pwan sipwe pwan ach likitu ngeni kapasen Kot, sipwe tongeni alamau. A mak ika a feito seni ei puk Foffor sopun 6, wokisin 2 tori 4. Iwe, ekkewe 12 soukun ra mwichefengen, a mwichefengen imusan ewe mwichen chon lukuluk, o urenir, esap pung ngenikem am aipwe tumunungaw ngeni am afalafala kapasen Kot fan itan am tumunu ewe angangen ennetin mong. Iei minne, ami pwi kana, oupwe filata fumon mwan me leimi mi unusen me uren Ngun mi Fel o fokkun tipachem, pwe sipwe awisa ngenir ei angang. Nge am aipwe tupwel le iotek o afalafala ewe kapasen Kot. Kot epwe appiru. Pwe asapweno ne ekkoch wokisin. Puken 1 Timoti, sopun 3, poputa seni wokisin 8, tiw tori wokisin 13. Upwe achocho ne anneani, upwe achocho ne anneani fatafatoch, nimenimoch sipwe rongorong ewe pwan afeiochu. Wokisin 8 a apasa, ekkewe sou aninis repwe usun chok ekkewe soumas, repwe aramasoch, resap aoru, resap unumong wain ika tipemong won moni. Repwe kamochunuk won ewe monomonen nukunuk mi ennet ren mwenien netiper mi nimoch. Iwe, repwe akkomwen kuna sossot. Mwirin are a pwa, pwe esap wor emon a atipisi, repwe aninis non ewe angangen mwichefen. Pwan ina usun ekkewe sou aninis fefin. Repwe aramasoch, resap uluapas. Repwe tipefesin, o repwe anukunuk non mettoch meinisin. Emon sou aninis epwe punueni emon chok fefin. Epwe pwan emweniochu pwisin noun kana me chon an famini. Iwe, ekkena sou aninis mi angangoch, repwe kuna itoch me ren aramas, repwe pwan tufichin pworacho me kapas usun ar nuku non Kraist Jises. Iso. Ei kukkunen fansoun iwe, ua aucheani epwe le fori ekkewe mokon Kot. Ekkewe ir repwe feioch ngeni wis ina alisi. Repwe nefeto, repwe touku, iwe ewe chon pesei kemi. Ua mochen filata are pesei ngenikemi wisemi. Epwe wisen le pesei kemi, o mochen met. Ai nuku, meinisin ekkei soumas aia tipeeu ngeni. Pun aua kinisou ngeni Kristus Jises ach Samon, ewe mi fang ngenikem pochokun fan iten ei angang, A kinisou ngeni ren an ekieki ngang ika am, ika ami mi anukunuk, oua wisa ngeni, oupwe angang ngeni. Kapong ngeni, kapong ngenikemi. Ua nuku nge ren umoumochun Kot non mwichefen Peten, ra nennemenikemi, ra sukunakemi, ra sinnakemi, ra finikemi ita ngeni ei wis. Nongonong won an Kot emwen ngeni mwichefen, iwe ra forikemi ngeni ei wis pun oupwe angang non. Ua chechemeni lupwen kewe mwan ra charge-iniei ngeni ei angang. Emon e charge-ini mwichefen, emon e charge-iniei. Ewe ngeni mwichefen e fokkun pung me fan maram. Pun era nge nongonong won an Kot ewe umoumoch ngeni ei mwichefen, oua finata atei pun epwe tumunu an Kot ewe angang, nge ika pun epwe tumunu ngaw ngeni, iwe Kot mi pwan ngenikemi manamanen me tufichin ami oupwe rimufeni ika pun esap anukunuk ngeni Kot. Minne mei ennet mei pwan pung pwe safeguard-ini ewe angang me tumunun mwichefen. Iwe ru chok mettoch ua mochen wato ach sipwe achema ngenikemi. Ewe pwan ina ach ina charge ngenikemi. Pachenong esap ami chok nge songkoa meinisin mi akkangang. Pun lupwen Paul e makkei noun kei taropwe, iwe ese chok makkei ngeni eu event ika eu chok single event ika ei sokkun sikita. Era pwe iteiten nge fan iten manauach ach sipwe nennengeni, akkauru, akkapou, akkapochokuna seni an kapas. Nampa 1, angangen wisen ina. New Testament ese afetafetaiochu pomwen wisen ina songkoa, deacon, pun mei tongeni chommong wewen. Mei tongeni servant non fosun Merika, chon angang non fosun fonuach. Mei tongeni fen pwan service, ewe angang oupwe fori. Mei pwan tongeni to serve, ami oupwe fori ewe angang. Fosun Greek, diakonos, servant, ewe chon angang, diakonoi, service, ewe angang oupwe fori. Diakoneo, are diakoneo, ewe to serve. Ika ami oupwe angang. Iwe angangen ewe fofforun mei chommong. Mei pwan chommong. Mei tongeni seni cook tori ami oupwe pwan wetiwet won chepen le serve, tori anumenum, tori set up-ini chepen, tori fen pwan ami oupwe tongeni fori angangen administration lon office. Service, ika serve me minister. Nge mei wor unungat angang usun ita nge Paipen epwe ekis afataiochu ngenikemi, ika ngenikich usun arokomon ena wis, wisen deacon. Nampa 1, serving food. Lon Ioanes sopun 2 wokisin 5, era mwirin inen Jises a ereni ekkewe chon angang me fos, Oupwe chok fori minne a erenikemi. Ena wokisin 9 era, ewe konik mi winiti wain atewe a neni, iwe esap sinei ia ewe wain a feito me ia, nge ekkewe chon angang, deacon, me ufi ewe konik ra sinei. Ina ena kapas deacon ika diakono. Non Lukas sopun 4 wokisin 39, era nupwen Jises a apwaki inen punuan Petrus we, non wokisin 39, era lon ewe chok otun nemin we a pwata o a tutumunur. To serve. Ina kapas, a tumunur. Ina aewin fan iten angangen mei tongeni tumunun serve-in ei mettoch momo. Aruan, mei mennap ei angang, mennapen ena angang general service. Jises non Ioanes sopun 12, wokisin 26, era io a mochen angang ngeniei, epwe tapweto mwiri. Era io a mochen angang, ina ena kapas, epwe tapweto mwiri. Pun ei angang epwe nom iei ikenan, nei chon angang epwe pwan nom ie. Iwe Semei epwe asamolu chokkewe mi angang ngeniei. Nengeni ochun neniomon angangen Kot, pwe era Kot pwisin epwe asamolu lupwen kopwe angang. Deacon. A ifa me humble-in ei angang? Ewe ifa, ewe Koten nang me fonufan, ewe mei unusen och, epwe ne fokkun asamolu kich. Pokiten ach angang, tipachem sira sipwe feito pwe sipwe asamolu ewe Samon. Ami asamolu ewe Samon, angang ngeni, era i epwe pwan angang ngenikemi. Epwe pwan angang ngeni. Tumunuochu. Rom sopun 13, wokisin 3 ngeni 4. Era pun chokkewe mi fori minne a murinno resap nuokusiti ekkewe nouwis, pun chokkewe ra fori minne a ngau. Iwe, a ita usun oua mochen ami oupwe nuokusiti chokkewe mi nemenem, mwirin oupwe fori minne a murinno, iwe repwe mwareiti kemi. Pun ir noun Kot chon angang, ra angang fan asengesimi, oupwe feioch. Nge are oua fori minne a ngau, oupwe nuokusitir, pun a wor ar pochokun ne apungu aramas. Ir noun Kot kewe chon angang, ra wisen apwonueta pungun Kot, pungun Kot ewe, pungun an Kot ewe a pung ngeni chokkewe mi fori minne a ngau. Ai sinei term minne police on wheels. Non ewe government, nge pwan nounou ena kapas. Nge ise era pun oupwe sikita oupwe pwisin mwichefen. Nge ena kapas mi pwan pwa me re pwan nounou non ei wokisin fan iten police on wheels, kewe chon angangen muu. Iwe ina popun ei wis mei chommong angangen ngenikemi, nge a men chok rewarding, nge a men feioch. Lukas sopun 22, wokisin 47, era Jises a eis, io na, atewe mi mot ngeni chepen, are atewe mi angang ngeni mongo? Ka usun, esap atewe mi mot ngeni chepen, nge ngang ua usun emon chon angang neimi. Era serve, angang. Aunungatin, iwe angangen muu, angangen mongo, are ewe tueton chepen serve, ewe kana set up meinisin, angang mei general, mei chon ra kuna ngenikemi oupwe fori, aunungatin, angang ngeni ewe muu. Spiritual service. Rom sopun 12 wokisin 25, Paul era, nge iei upwe feino Jerusalem, upwe wano aninisin ekkewe chon pin mi nom ikenan, era upwe anisir, upwe wano anisir, upwe anisir. Won ena feila ngeni emon chon aninis, emon servant. Foffor sopun 2 wokisin 19, era fan unusen tipetekison, pwan fan watten chenin mesei ua fori ei angang usun emon noun ewe Samon chon angang non ekkewe fansoun weires mei toriei pokiten an ekkewe chon Juta ra wengawei. Paul era fan tipetekison netipan a fori ewe angang. A weiresen met ewe a fori ngeni. 1 Korint sopun 12 wokisin 5, era mi wor sokkopaten angang, nge kich meinisin sia angang ngeni emon chok Samon. Mi chommong met oupwe fori, nge non foriemi ekkei angang meinisin, ami oua angang ngeni emon chok Samon. Iwe pwe met namotan ekkewe angang oupwe fori, ika pun manauemi me manauach esap arap, esap kan ngeni Kot. Iei aruan charge pwe ngenikemi a pwan auchea seni ewe. Kot e mochen ne pwapwaiti manauach asan meinisin. Kot e pwapwaiti manauemi akkom nap seni ami angang. Oupwe resin angang me angang me manauemi. Kot ese pwapwaiti epwe lus mwan me sona ewe angang. Ousap angang pun oupwe pung mwen mesen Kot, oupwe pung mwen mesen Kot, pun ami angang epwe fich me tufich me apwapwai ewe Samon. 1 Timoti sopun 3 usun pwich ua anneani, Paul a watiw ekkewe qualifications meinisin ekkewe deacons ika songkoa me fin anisi, lon ena wokisin 8 era ekkewe souaninis, deacons, repwe usun chok ekkewe soumas. Wokisin 11, pwan ina chok usun ekkewe souaninis fefin fin anisi. Chemeni ekkana ru kapas. Usun chok, pwan ina chok usun. Pwe ousap nenneta ika oua nengeni ekkei soumas, oua era pwe eu manauer, nge pwan eu manauan. Pwe ekkana qualification-en soumas meinisin, era pwan ina usun pwan qualification-en manauemi. Mei chok taita non mesen Kot. Esap ir eu, nge ami eu. Ousap era pwe ra kon manaman, am aipwe chok fori ekkan, aisap pwan fori ekkan, ir ra kon ena applicated. Ar repwe fori ekkan, era pwan ina chok usun. Pwan ina chok usun. Era usun chok ekkewe deacon ika souaninis. Ena ennet, Paul e fokkun affata manauach. Ese kon affata angangan, e kan affata manauach. Pwata? Pwe manauach e auchea seni angangan. Ika ewe pung manauach ena, ewe pwan pung angangan. Ese era pwe emon deacon epwe ien, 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 ien. Nge era emon deacon epwe usun manauan, epwe usun ekkewe soumas. Met ewe pwich ua anneani. Pwe ika epwe pung ena, ami kana angang meinisin epwe pwan pung mwen mesen ewe Samon o i epwe pwapwa ren. Manauemi e auchea nap seni ami angang. Ika pun epwe pung manauach kana, iwe ach kana angang, Kot epwe pwan pwapwa me nengeni. Sipwe ion. Iwe mochen ach we Samon Jises Kristus, tongen Kot, chiechiei fengen ewe Ngun mi Fel, epwe itikemi non ami angang, ewe mwichefen seni ikenai tori feinfeino. tufichin are ach alle, sipwe alle fengen, are ipwe alleani nefilach a mak lon Seremaia sopun 31, wokisin 7. A apasa, iei alon ewe Samol mi lapalap, oupwe lewemong ne pwal fan pwapwa fan itan Israel. Oupwe kapas fan itan ewe mwu mi lap me lein ekkewe mwu. Oupwe ing o pwar, oupwe asilei feili ei kapas o apasa, ewe Samol mi lapalap a amanaua noun aramas. A angasa chokkewe mi chuen manau me lon Israel. Sipwe pwar. Tungor ngeni ewe food committee, aua tungor ngenikemi akkom aramas, ach kinisou ren ami fansoun mommot fefinach non fansoun nangattam, sia pwan kinisou ren meinisin. Ese mochen sap pwan apwapwa pun mi wor anisinan ion, met ekkewe, ion me fapun ra monneta fan itan anisinan ion, apochokkuna inisin, uren ach fan. Nge aua tungor ese mochen mommot, ekkewe sounpwong finata sipwe anisikich. Iwe ekkewe resesete, iwe ina pwe mommot non sefan. Iwe ekkewe soumas aua tungor sipwe unusochiti ikewe. Iwe kinisou chapur.